une gravure fantastique. Ce spectre singulier n'a pour toute toilette, grotesquement campé sur son front de squelette, qu'un diadème affreux sentant le carnaval. Sans éperon, sans fouet, il essouffle un cheval. Fantôme comme lui, race apocalyptique, qui bave des naseaux comme un épileptique. Au travers de l'espace, ils s'enfoncent tous deux. Ils foulent l'infini d'un sabot hasardeux. Le cavalier promène un sabre qui flamboie sur les foules sans nom que sa monture broie. Et parcourt, comme un prince inspectant sa maison, le cimetière immense et froid, sans horizon, où gisent, aux lueurs d'un soleil blanc éterne, les peuples de l'histoire ancienne et moderne.